А. Вообще. Це наїбалі. Кей-поп, дорами. Блять, я не могу. Зачем? А я продолжаю настаивать, потому что все-таки предложение, блядь, послушаешь, нет? Да, блядь. Мы, наверное, о разных людях говорим. Вот я тебе говорю. Как он, блядь? Блядь. А я уже начала. Как так-то нахуй? Так сразу, срезал. Ах ты, сука. Блядь. А когда это?
Сомнительный. Блять. Как? Сорока был. Какие перспективы, где, блядь? Тук ты. これで活躍する名探偵がまともなはずねえだろ。先ほどのカレンダーまた潜りますよ。ああ、頼む。大丈夫ですって。井戸の中で死ぬのも初めてじゃないですし。でも死んだという実感はあったはず。精神的な疲労は溜まっているだろう。 Блять, ちょっと自分じゃわかんないです。 я заебалась с этого кашля. Сука. あの子大丈夫でした。桃木さんところの子。 Они не слушают. 犯人に接触しましたよね。どうですか？あの子だけ急に自分の意思を持ったみたいに動き出したんで、殺意を向けられた Да 時 блять, 犯人の心を揺さぶったんじゃないかと。 как откашляться-то от этой хуйни? それで大怪我を負ったよ。かもしれません。あの犯人がカエルの死体に潜り込んだことで、死体を利用されていたことで怒ってるんじゃないか。カエルはムクちゃんじゃない。無意識の世界での振る舞いなんかで感情的になるなよ。それにお前が井戸に潜るのは事件捜査のためであって、犯人の精神的弱点を探るためじゃない。二度と誰かを自殺に導くのも二度と堂々との間違いじゃないですか。冗談です。そんなこと考えてませんよ。でもそういうのをやめちゃったら俺が井戸に入れなくなったりするんじゃないですかね。それ今のところジョーカーについては何か手がかりがありましたか？いや、今回の探索からはほぼないようだ。注目。お客様だ。ええ、家族ですから。藤田義人、北村正美。泣きは殺した相手を家族として一つの家に住まわせてるのかよ。うろたえるな。無意識の中では何でも起こる。この二人、捜索願いの出てる行方不明者名簿の。このやつらの近さに居場所の際に合致しています。 Тоже имеются некоторые проблемы. Так что 1-1. Ой, блядь.
Часом не справишься.